Lang chiting along Merdan Sahab Group atum chapatir bi ponsi methang arong ka chapang thira sai kedeng Barla por RV ki jang pena jok rong ka chileng atwar RVRA Kangram lapen langbung lang plate pen pleng se theklong si lakhain ka rehini sarupathar constituency angkang lang chiting arong Merdan Sahab Group ani marli atum ehem ka chapang thir chot ke chokche bonta erong irupta ingthir jirinangji puma thasi amethang amina ahem asai tu o setami chi o tekangsi rong ka chelenga towar RVRA kepang thira sai ke klempon alang litum non anchot lapukali bonta ke dam tanga por pen setami rong ka chapang thira sai klempon ver lapen non ke bang jilanga por setami rong ko sonmen se ka chapang thir nang jima puka do ka be asaya bangki un anpen klempon bom jilang posi Merdan Sahab Group ani marli atum pen than pa chini pon lang chiting pen subhas terang karbing long life